No be small for street of Europe. So man dey all come o. Madam, bring corn. For Europe, bring corn. Ah, thank God, that person don call me. Good afternoon, sir. Good afternoon, ma. Hey, madam. Hey, for see corn for Europe. Why I see how you dey sell am? Open am now. Okay. Na 350. The coconut even dey o. I get coconut o, very sweet. Sweet coconut, sweet corn. How many you wan buy? Help him one, make I see am now, madam. The corn sweet. The corn sweet o. Ha. Na me cook am o. Yeah. Ah, the thing dey hot, eh? Very hot. How many I wan give you? One. How you say you dey sell am, madam? Na 350, but na four. Make I first test this one, whether e dey sweet. The corn fine o. Yeah, e sweet. Test am. You like am? Yeah, two for you. Peel am now. Or make I leave am like that, if you reach house, you peel am. I put am for inside, if you never peel all those one. Make I no peel am. No. The corn sweet o. Coconut too ko? How you say you sell coconut? 1 €1. Madam. You sure say two go reach? E go reach, madam. Abi you wan give me for free? Bros, say everything don dear o. No go there o. Dem no dey still dash again. The corn real sweet. Thank you, bros. I appreciate. Oya, take o. It's hot. Thank you. How much everything come be? Na 5 euro plus 2 euro, that's 7 euro plus. Thank you. How much be that one? This one 5 euro, make 2 euro. Thank you, sir. God bless you. No problem. The corn real sweet. Thank you, bros. Thank you. Buy your sweet corn. Then you try o, for Europe, you don dey all come dey waka.